Pengajuan untuk seluruh klub tenis, baik haluan maupun tenis, penjelasan untuk baik